Berikutnya sejumlah sapi dan kerbau warga mendadak sesak nafas dan keluarkan bunyi ngorok. Antisipasi penularan lebih masif, petugas mengecek satu persatu ternak lalu suntikan vaksin. Satu persatu ternak warga yang ada di Kabupaten Ogan Ilir, Sumatera Selatan ini dicek kondisinya oleh petugas Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan Ogan Ilir. Pemeriksaan berlatar sejak sepekan belakangan marak ternak baik sapi atau kerbau yang diduga terjangkit virus septicemia episodika atau warga mengetahuinya dengan sebutan penyakit ngorok. Sapi atau kerbau yang terjangkit virus ini biasanya akan kehilangan nafsu makan, air liur serta keringat yang keluar berlebih, kemudian sesak nafas. Endingnya, sapi atau kerbau mengeluarkan bunyi ngorok. Seperti badannya keluar keringat, dan kalau sudah keluar keringat itu napasnya itu ngorok, susah bernapas ternak tersebut. Dari ngorok itu mungkin nggak nyampe 2 jam atau 3 jam pasti mati. Antisipasi penularan lebih masif, petugas suntikan vaksin. Paling tidak ada 300-an ternak yang jadi sasaran, tersebar di 4 peternakan besar. Informasi di sekitarnya cepat, jadi kita juga kebetulan stok obatnya ada, vaksinnya ada, jadi cepat kita tangani. Jadi yang wilayah sekitar kita sudah vaksin, sekitar kurang lebih hampir 300 ekor kerbau dan sapi sudah kita vaksin. Petugas sebut akan rutin dan keliling mengecek sebaran penularan virus ini. Para peternak pun tak perlu khawatir membayar karena vaksinasi diberikan gratis. Abdus Salam melaporkan untuk NET.